Saudara, berikutan PM berucap dalam bahasa Melayu di pentas dunia. Kita mula kenal siapa di kalangan kita merupakan pengkhianat bangsa. Kriteria mereka selalu menyatakan bahasa Melayu tak ada standard. Negara nampak lemah. Memalukan je. Yang memalukan sepatutnya kau. Kepada negara kau seperti kukuran timah. Kepada kami, kau tikam jari guna telunjuk. Kau sedar tak? Bangladeshi, Indonesia, Rohingya sekalipun boleh bertutur sesama mereka dalam bahasa Melayu dengan bangganya. Walaupun mereka baru tiba. Yang kau keturunan nenek moyang dah bertapak lama pun tak fasih-fasih sebab sibuk mengagungkan bahasa penjajah. Tempoh hari bukan main semangat laungkan kata keramat merdeka. Hakikatnya, minda masih ditakuk lama. Tidak menggunakan bahasa Melayu lagi, meninggalkan bahasa Melayu dan mereka menggunakan bahasa Inggeris. Dan keadaan semacam itu kalau berlaku bagi saya sangat memalukan. Bahawa bahasa ibundanya sudah tidak digunakan, dibuang, dipijak. Sangat memalukan. Jadi kalau mereka sedar bahawa mereka bangsa Melayu, hendaklah mereka mempunyai sikap bahawa bahasa Melayu itu bahasa ibunda kita. Yang ada bahasa Inggeris, dialek Amerika, dialek British. Bahasa milik bangsa, bukan milik negara. Bahasa Melayu milik bangsa Melayu. Dalam keluarga saya semuanya pandai cakap bahasa Melayu. Selamat tahun baru. Teman-teman ya. Hai semua. Ya, Nenek. Saya Nenek Latifah. Hari ini sedang sama saudara-saudari di rumah Nongteh. Saya selalu sama Latifah cakap bahasa Melayu. Juga selalu menyanyi lagu Melayu, betul tak? Ya. Betul. Rasa sayang, rasa sayang, lihat Mona dah. Malaysia masih bisa bertahan. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel Mas Maula teman-teman ya. Kali ini kita mau mereaction beberapa video yang cukup menarik untuk kita sajikan bersama-sama ya. Oke teman-teman ya, langsung saja kita simak videonya bersama-sama. Bahasa Melayu sedang sebab itu bahasa Melayu, bukan bahasa Malaysia. Bahasa Brunei. Enggak. Dalam perlembagaan Brunei, bahasa rasmi bahasa Melayu. Bahasa Singapura, perlembagaan Republik Singapura, bahasa kebangsaan bahasa Melayu. Bahasa Inggeris, United Kingdom, bahasa United Kingdom. Tidak. Tiada. Yang ada bahasa Inggeris, dialek Amerika, dialek British. Bahasa milik bangsa, bukan milik negara. Bahasa Melayu milik bangsa Melayu. Bahasa Inggeris milik bangsa Inggeris. Tapi bahasa Indonesia ada perkembangan. Ya, saya setuju. Tapi kita harus tahu fonologi, tata bahasa, hafal kosakata. Proses ni mustahil untuk siap dalam masa kurang satu abad. Abad ke-7 bahasa Melayu sudah ada. Seawal abad 16 menjadi bahasa lingua franca. Malaysia pun belum merdeka. Mana mungkin kalau nak tukar kepada bahasa Malaysia. Semua bahasa di dunia ni usianya lebih 100 tahun. Kecuali bahasa Indonesia. 280 juta kan? Ya. Kemudian ada 1340 suku bangsa. Nama bahasa Indonesia menjadi simbol perpaduan. Rakyat Malaysia sendiri bangga dengan usaha Indonesia. Tapi Usman Awang, Raja Ali Haji, wali bahasa saya, Noam Chomsky, linguistik dunia. Mereka ni menekankan satu bahasa itu akan dipanggil apabila sudah lama diguna dari satu generasi ke generasi. Jadi ayuh tutup sengketa. Oke teman-teman ya, bagaimana menurut pandangan teman-teman semuanya tentang apa yang diungkapkan oleh pemuda yang satu ini teman-teman? Silahkan teman-teman tinggalkan komentar di kolom komentar. Tinggalkan komentar teman-teman semua. Oke, kita lanjut nonton video berikutnya. Terima kasih. Dalam keluarga saya semuanya pandai cakap bahasa Melayu. Selamat tahun baru. Hai semua. Hai. Saya Nenek Latifah. Hari ini sedang sama saudara-saudari di rumah Nongteh. Saya selalu sama Latifah cakap bahasa Melayu. Juga selalu menyanyi lagu Melayu, betul tak? Nyanyi lagu Melayu. Rasa sayang, Rasa sayang, lihat Mona dari jauh. Rasa sayang. Kami suka makan kari, Ya. laksa, campuran, telur, sayuran, tahu, tahu,
tambah sedikit sandan dan goreng kerupuk. Kami suka makanan Malaysia seperti sate, durian, kopi, minum kopi itu, laksa, dan lain-lainnya. Kenapa boleh cakap bahasa ini? Dulunya, papa mama saya pergi ke Asia Tenggara mencari rezeki. Dan saya lahirnya di sana. Di sana belajar. Sudah dewasa, saya pulang ke kampung halaman kita, Cianzhou. Nah, oke teman-teman ya, itu tadi bahasa yang dipakai nenek itu sudah masuk kategori bahasa Indonesia atau bahasa Melayu teman-teman ya. Coba teman-teman kasih komentar di kolom komentar menurut pendapat teman-teman semuanya. Saya tidak ingin ya mengagung-agungkan bahasa ini, bahasa itu. Akan tetapi cuman ya ada nggak sih perbedaan antara bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia? Kita itu ya mau pakai bahasa Melayu, pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Inggris, pakai bahasa Jepang, pakai bahasa Korea, pakai bahasa Mandarin. Kalau kita bisa menguasainya itu cukup keren sekali teman-teman ya. Saya cuma mau bertanya. Tadi itu nenek itu dan bapaknya, mbah lah ya. Itu kalau menurut teman-teman semuanya, beliau itu cenderung ke bahasa Indonesia atau cenderung ke bahasa Melayu. Oke ya, kita lanjut nonton video berikutnya. Okey, aku baru tahu kalau bahasa Melayu Malaysia lebih kurang sama dengan bahasa-bahasa daerah yang berada di Indonesia dan Malaysia, bahasa Melayunya. Okey, so kita buat engkau nak pergi mana? Engkau nak pergi mana tu macam bahasa KL, bahasa Melayu kat sini lah, bahasa pasar. Tapi kalau macam Bengkulu kan, bahasa Melayu orang Bengkulu dia cakap, engkau nak pergi mana? Sama macam Mano tu sama macam orang Negeri Sembilan ataupun orang Kelantan. And then kalau orang Jambi pula, awak nak pergi mana? Sama lah juga mano-mano tapi dia guna awak. So awak tu kamu ataupun kau. Itulah. Adalah orang Sumatera. Dumai, Melayu Dumai dia guna Miko nak ke mana? Miko tu kalau di Perak dia Mika. Macam tu Perak. Ata Goma, Mika. Tu orang Perak. Tapi kalau macam Batam, engkau nak pergi mana? Sama je macam kita orang cakap. Bahasa Melayu kita orang tengah cakap ni, engkau nak pergi mana? Aku nak pergi sana. Buat apa? Jangan tanya kenapa I jadi A jadi I. Jangan tanya Itu memang bahasanya, logatnya. Dialek teman-teman ya. Ada dialek, kalau bahasa Jawa itu nangapa. Itu kalau bahasa ngapak ya. Kalau bahasa daerah di Indonesia. Itu bahasa Jawa beda-beda. Nangapa, nangopo, keneng apa, keneng opo. Jadi itu cuman mungkin tutur kata dialek akhir sebuah kata. Apalagi kalau dalam bahasa Jawa ya. Opolah banyaklah, cuman kalau mau dipikir-pikir susah juga ya. Oke ya teman-teman ya, kita lanjut nonton video berikutnya. Saudara, berikutan PM berucap dalam bahasa Melayu di pentas dunia. Kita mula kenal siapa di kalangan kita merupakan pengkhianat bangsa. Kriteria mereka selalu menyatakan bahasa Melayu tak ada standard. Negara nampak lemah. Memalukan je. Yang memalukan sepatutnya kau. Kepada negara kau seperti kukuran timah. Kepada kami kau tikam jari guna telunjuk. Kau sedar tak? Bangladeshi, Indonesia, Rohingya sekalipun boleh bertutur sesama mereka dalam bahasa Melayu dengan bangganya. Walaupun mereka baru tiba. Yang kau keturunan nenek moyang dah bertapak lama pun tak fasih-fasih sebab sibuk mengagungkan bahasa penjajah. Tempoh hari bukan main semangat laungkan kata keramat merdeka. Hakikatnya minda masih ditakuk lama. Hingga perkara 152 Perlembagaan Persekutuan menjelaskan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan pun kau masih lagi anggap bahasa Melayu bahasa yang tak ada standard, bahasa yang lemah. Apa kau sudah lupa pangling atau pura-pura linglong bahawa bahasa Melayu pernah menjadi bahasa lingua franca, membuktikan ia bahasa yang hebat, namun kini dianggap lemah oleh para pengkhianat. Wow, ini lumayan cukup pedas
cukup keras teman-teman ya. Pemuda ini memberikan, mungkin ini sebuah kritikan lah ya, kita tidak tahu itu untuk siapa lah ya. Pada dasarnya pemuda ini mungkin merasa kecewa dengan pengkhianat-pengkhianat yang tidak mau menggunakan bahasa Melayu. Mungkin ini teman-teman ya, karena melihat dari tutur katanya, raut wajahnya, seakan beliau itu memberikan sebuah perkataan yang cukup kecewa mungkin ya. Oke teman-teman ya, kita lanjut nonton video yang cukup menarik juga ini teman-teman. Tidak menggunakan bahasa Orang Melayu, kakek-kakek meninggalkan bahasa Melayu, dan mereka menggunakan bahasa Inggris. Dan keadaan semacam itu kalau berlaku, bagi saya sangat memalukan. Wah. Bahwa bahasa ibundanya sudah tidak digunakan, dibuang, dipijak. Sangat memalukan. Jadi kalau mereka sedar bahwa mereka bangsa Melayu, hendaklah mereka mempunyai sikap bahwa bahasa Melayu itu bahasa ibunda kita. Ya. Harus digunakan. Bercakap dengan bahasa Melayu pada anak-anak, pada keluarga haruslah bercakap pada orang bukan Melayu, nak cakap bahasa Inggeris, nak cakap bahasa Jepun, bahasa apa, silakan. Tapi bila bercakap dengan orang Melayu, keluarga Melayu, kawan-kawan Melayu, haruslah menggunakan bahasa Melayu. Kalau kita tidak menggunakan, siapa lagi nak gunakan bahasa Melayu? Ya betul sih. Kita nak marah kalau bukan orang Melayu, siapa lagi yang akan menggunakan bahasa tidak Melayu? menghalang Kata orang kasarnya Melayu teman-teman ya. bercakap Melayu tidak menghalang. Kita sendiri yang memilihnya. Kita tidak mau menggunakan bahasa Melayu, bercakap dengan orang Melayu. Kalau hilang, maka orang Melayu sudah tidak ada identitinya. Apakah mereka masih lagi boleh dianggap sebagai orang Melayu? Orang lain sendiri sudah meninggalkan bahasa Melayu di kalangan mereka, terutama orang-orang muda dan orang-orang tua. Datuk nenek bercakap dengan cucu bercampur-campur dengan bahasa Inggeris, tidak menggalakkan anak-anak cucu mereka cakaplah bahasa Melayu dengan nenek. Nenek tak faham. Sudahkah kita terlambat? Tidak terlambat sesuatu kalau sikap kita berubah. Kalau kita balik ke belakang, bahwa kita sedar bahwa bahasa Melayu itu bahasa kita ubah lagi. Dan sekarang tak mau. Dengan keluarga mesti cakap bahasa Melayu, dengan anak-anak mesti cakap bahasa Melayu. Ubah balik. Tidak terlambat. Oke teman-teman ya, itulah tadi beberapa video yang cukup menarik ketika kita tonton ya. Apalagi video dari seorang tadi kakek-kakek ini teman-teman ya. Ya boleh menggunakan bahasa apapun boleh menurut kakek ini teman-teman ya. Mau menggunakan bahasa Inggris, mau menggunakan bahasa Jepang, mau menggunakan bahasa Korea, bahasa apapun boleh. Tapi kalau seandainya sesama orang Melayu, mungkin ya, orang yang ada ditinggal di Melayu, kalau bisa itu menggunakan dengan bahasa Melayu, jangan menggunakan bahasa Inggris, jangan menggunakan bahasa Jepang. Ketika orang Melayu bertemu dengan orang Melayu, supaya bahasa ibu itu tidak hilang, maka harus bercakap dengan bahasa Melayu, jangan menggunakan bahasa lain teman-teman ya. Mungkin kalau yang saya tangkap dari kakek ini. Terus, kalau seandainya dengan keluarga, dengan anak, nah mereka harus dari kecil, mereka harus dididik dengan bahasa Melayu, yaitu bahasa ibu. Terlambat dan bukannya, terlambat atau tidaknya, ya tentu saja tidak akan terlambat. Kalau seandainya para generasi penerus yang baru lahir, mulai besar, itu dikenalkan langsung dengan bahasa Melayu. Tapi ya oke lah, kita itu sering melihat ya ketika orang, saya tidak mau menyebutkan ya, banyak orang yang mencampur-campur ketika berkata ketika bertemu dengan seorang, melihat ada orang yang memakai bahasa Inggris dicampur bahasa ini. Kalau menurut saya itu justru gimana teman-teman ya, mungkin itu kata serapan yang sudah diambil kalau sudah masuk dalam kamus mungkin tapi ketika kita mendengarkan kayaknya kok gimana gitu ya. Jadi kalau menurut saya benar apa yang dia katakan oleh kakek ini teman-teman ya. Gunakan bahasa Melayu sesama orang Melayu. Didik anak-anak orang Melayu supaya mereka itu tahu, oh ini loh bahasa Melayu, jangan sampai bahasa ibu hilang. Ini cukup luar biasa teman-teman ya, tanggapan dari kakek ini. Dan mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk kita semuanya. Jangan lupa
kita jaga persatuan dan kesatuan ya. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Mohon maaf kalau ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.